Nyob zoo os lawv, hnub no peb tuaj ua zog de kua txob nawb. Nej ib txhia hais tias yuav txiv Hmoob Thaib ntshe nyob xwb pob, yuav txiv Hmoob Thaib ntshe peb ces nte e nte es thiab nyob siv nyiaj xwb yom, tiam sis mas nej ntsia seb peb nyob siv nyiaj xwb tiag. Ntsia peb qhov thua la kis nyob rau xav tham nab kas tam sim no na. Hnub no yog vas thib tsi koj niam? Vas thib 3, vas thib 3 lub 6 hli na, 2024. Es tsis yog kuv ib leeg xwb na, ob tug nram no thiab os. No yog nkauj Hmoob Nplog. Cov no mas xuj tsis vib tshaj plaws li. Es leej twg xav tias los ua nyab Hmoob Thaib no los los nawb. Ua nyab Hmoob Thaib ces tau de kua txob lawm. Lawv cov kua txob ces ncw tag mus no tiag. Lawv yuav kom yus de cov laus na, ntsuab thiab liab sib xyaw li os. Leej twg xav tias tseem npaj siab yuav los ua nyab Hmoob Thaib ces ntsia no na, me nyab Hmoob Thaib ces de kua txob xwb tiag. Koj niam niag coj khoom tuaj vaj yawg? Ub, me nyuag poj niam thiab hos. No, ib los yog 15 npaj na. Tus nyiaj Nplog xyov yuav li hov tid li cas. Tam sim no nyiaj Thaib nce nce nqis nqis, nce nce nqis nqis thiab nce siab dhau yom. Tiag mas nce siab dhau ces peb nyob tim no xwb ces kuj tsis paub hais tias tam sim no nyiaj Nplog ne ho raug li cas, nyiaj dollar ne ho raug li cas. Niaj hnub tuaj de kua txob ua zog xwb ces tsis paub lub ntuj hov tes yog tha na qha ne luag kiv mus rau sab twg lawm, tam sim no luag pha thab nas mus txog qhov twg thiab nyiaj nce nyiaj nqis li cas tsis paub li. Tsuas paub hais tias nqi kua txob ne tam sim no ces yog ib los 15 npaj na ua zog na. No tiag, muaj siab tiag ces tuaj yuav txiv Hmoob Thaib os. Yog tau cov muaj ces nyob ntev es na, ho yog tau cov tsis muaj ces kawg li peb xwb tiag. Ob tug no mas rau siab tshaj plaws thiab. No lawm, no tej no ces yog kua txob li kua txob, zaj pem no los yog kua txob kua txob thiab tiag. Hnub no mas npas yas kas mas zoo tshaj plaws li os. Thooj fab xaum xais xwb ntag ho. Lawv cas thaum yus siv nyiaj ib ob puas ob peb nas this xwb tag nrho tsis txaus yus siv tsis txaus yus noj na. Tab sis thaum yus khwv mas khwv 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 tshaj plaws li los tsis txaus yus noj li tiag yom. Li no xwb os, yog muaj dab tsi ces kuv mam thaij rau nej saib dua na, sib ntsib dua.